Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia pringnibakoba na·simangna anga koborangko ra·baha. Beben ia pringnibakode na·simangna minggnini bidingo koborangko ra·baha. Uan GHADC aro Russia aro Ukraine a·song damgnini dakgrikgipani bidingo. Beben ia minggnini bidingo kobor ra·bagenchim ong·oba uan development-rang dingtang dingtang donga. Iarangni bidingo anga na·simangna ia pringnibako ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angna gita man·gen. Skanggipao anga GHADC-ni bidingo adita koborangko ra·baha. Ia GHADC-ni skanggipa koborara ong·aha. GHADC-ni CEM Rakesh Newar-ko ra·galna dabianio Meghalaya a·dokni BJP party-ni gitaba full support ba dake chakpaaniko parakataha inenba me·salni bako BJP party-ni ian Meghalaya a·dokni Ernest Mawrie, jean president ong·achim, ua parakatskaha ba aganataha inenba koboro parakataha. Garo Hills-ni dingtang dingtang a·jarango Garo Hills-ni manderangara GHADC-ni CEM Rakesh Newar-ko ra·galchina gita dabiengachim inenba an·ching koborangoniko knagenchim ong·ode nikna gita man·a, ba dake knana gita man·engachim. Dake ong·engon BJP party-ni gitaba dingtangmancha ia ra·galchina dabienggiparangna support-ko on·ataha inenba koboro parakataha. Uandake dingtangmancha da·ode BJP party aro NPP party-ara state-o, a·doko sorkariko rikenggipara alliance ong·e rikengani gimin maming effect ong·ejawama inenba media-rangni sing·aniko dakon, journalist-rangni sing·aniko dakon, aganchakaniko dakaha je state-o aro GHADC-o, dake council-o kam ka·anide namen dingtanggrika, uni gimin maming effect ong·jawa inenba Ernest Mawrie aganchakaniko dakaha. Da·o GHADC-ni minggipin koborara ong·aha. CEM Rakesh Newar an·tangan an·tangni resignation letter-ko me·jasalni uan dake walni bako, uan February-ni 27 tarik ong·a. Me·jawalni bako Meghalaya a·dokni governor-na submit ka·ataha inenba koboro parakataha. Da·ode Meghalaya a·dokni uan GHADC-o CEM dongjaha. Uni gimin gitalgipa CEM-ko EC-rang an·tangtangna seok man·aha. Uan Albinus R Marak CEM ong·skagenok inenba koboro parakatenga. Da·o minggipin GHADC-ni koborara ong·aha ian West Garo Hills District Administration-rang da·al salni bako jingjengatna am·enggipa baderangna permission-ko on·angjawa inenba koboro parakataha. Batanggimin salrangon GHADC-ni CEM Rakesh Newar an·tang kamoni ba post-oni resign ka·genok inenba parakatahachim. Dake ong·genchim ong·oba NGOs-rang aro jingjengatgipa dolrang uni agananiko bebe ra·na gita man·jaenba Sombar salni bako jingjengatanirangko ong·atangkugen inenba mobilize ka·anirangko dakengachim. Da·ode uamangna district administration-ni gita jingjengataniko dakna gita on·jawaha aro office picketing iarangko continue ka·na gita da·al salni bakode uan Sombar salode on·jawa inenba parakataha. Maina GHADC-ni CEM Rakesh Newaran resign ka·genok ong·ode aro gitalgipa CEM-ko seokna ba seok man·aha aro uko parakatmanani ja·manora mai dakgipa jingjengatanirangko dakna am·kuenga, maming reason-an dongjaha inenba parakataha. Da·o minggipin ba Russia aro Ukraine a·song damgnini koborangni bidingo kobor ong·skaenga. Skanggipara ong·aha ian Ukraine a·songko Russia bilongen chadrapenga. Dake bang·a songjinmarangko, songrangko chadrapenba dokol ka·engaha ba Russian sipairang control ka·engaha inenba an·ching koborangoniko knagenchim ong·ode nikna gita man·a. Dake ong·engon Ukraine a·songko amangengon, darang a·songan Ukraine a·songna support ka·skajaenga. Darang a·songonin army-rang ba sipairang re·baenba uamang baksa dakgrikpae chakpaaniko on·jaengon. Beben uamangna dake support-ko ka·jaoba uamangna weapon-rangko jeko aganode silsiderangko watatede support-rangkode ka·skaenga inenba nikatna gita man·a. Dake ong·engon, da·o je Ukraine a·songni gipin a·songrango dongachim Europe country-rango. Uanoni civilian manderang dingtang dingtang kamrangko ka·na gita re·angachim. Gipin a·songchi, Europe continent-ni gipin gipin a·songrangchi ua manderangara aganskaenga je an·chingni a·song ba chingni a·song Ukraine-ko sawa jokatgen, chingan jokatjaode. Inenba uamang hajalni hajal gipin a·songo Ukraine a·songni manderang dongenggiparang da·o Ukraine a·songona re·bapilengaha inenba kobor parakataha. Da·ode uamangba silchiterangko ra·enba civilian manderang ong·genchim ong·oba mai ong·gen, Russian army-rang baksa ba uamang baksa gogrikaniko dakgen inenba kobor parakatenga. Beben, an·ching koborrango knasona gita man·enga je Ukraine a·songo songdongenggipa manderangde hajalni hajal gipin a·songchi an·tangtang a·songo dakgrikani ong·ani gimin katangskaenga. Indiba gipin a·songchi jemangan dongengachim uamangde Ukraine a·songona re·baskaenga, re·bapilskaengaha dakgrikna gita inenba da·o koborrangoniko knasona gita man·skaenga. Dake ong·engon saksa Ukraine a·songni Miss Ukraine ba Miss Grand Ukraine, jeni bimingkon Anastasia Lina inenba minga. Uaba silchitarirangko jako ra·enba Instagram-o post ka·enba parakatenga je, je mandean Ukraine a·songchina napbaa aro Ukraine a·songko dokol ka·na gita miksonge re·baa, ukode so·ote galtelgen inenba uaba aganataha. Uni miksonganide uaba silchitarirangko ra·aha, Ukraine army-rang baksa dakgrikpae uan Russia-rangko gogrikna gita uaba ready ong·aha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana, ian Russia-ni Ukraine-ko chadrapengon da·o West country-rang, jeko anode US-rang, Germany-rang, UK-rang sanction ka·skaenga Russia-ni kosako. Sanction ka·engon ian namen namgijani ong·a inenba Belarus-ni President Alexander Lukashenko parakatskaha. Maina namgijani ong·ana, Russia-ni kosako sanction ka·aniara Russia-ko gittamgipa a·gilsak gimikni dakgrikaniona sokatangani ong·skaengaha inenba ua parakatskaenga. Maina sanction ka·anide dingtang dingtang torangni, business-ni, uan SWIFT-rangni, bank-rangko sanction ka·anide namen namgijani ong·aha. Russia a·songko namen alok alani ong·engaha. Dake dakani uamangna desperate ong·gen aro dake gipin a·songrangkoba dokol ka·na jotton ka·anirang ong·anggen. Ian gittamgipa dakgrikaniona sokangengaha inenba ua parakatskaenga. Maina Belarus a·songde NATO-ni member-ba ong·ja, uandake Belarus a·songde automatically Russia-nan support ka·aigen inenba an·ching nikatna gita man·a. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine a·songrang da·o peace talk-na Russian-rang baksa ready ong·enga. Russian-rang baksa tom·tomanina golpona ba agangrikaniko dakna gita ready ong·aha inenba koboro parakatenga. Beben agangrikaniko da·o Belarus border-o dakgen inenba parakata. Belarus border-ni uan Ukraine a·songo Chernobyl exclusion zone donga. Uno agangrikaniko dakgen inenba parakataha. Ua biapona Ukraine a·songni delegate-rang, uandake Russia a·songni delegate-rangba re·bagen, re·baenba agangrikanirangko dakgen. Ua agangrikani somoio Belarus a·songni President Alexander Lukashenko-ara dingtangmancha ku·mikchetaniko, ku·rachakaniko on·enga je ua somoio Belarus a·songoni darang aeroplane ba jet fighter-rangba uandake dingtang dingtang bilgiparang darangba bilaniko dakjawa inenba aganaha, ku·rachakaniko on·aha. Uni giminsa Ukraine a·songni president-ba agangrikaniko dakna gita am·enga. Iana skang mangmangsan Russia-rangde Belarus a·songo agangrikaniko dakna gita am·achim tom·tomanina. Indiba Ukraine a·songrang jechakataha. Maini gimin jechakatahana ian Ukraine-rangni aganani gitade Belarus a·songoniba Russia-rangara rocket-rangchi, missile-rangchi goatenba chadrapaniko dakengachim. Uni gimin tom·tomaniko nikjaha. Uni giminsa Belarus a·songchina re·angede agangrikaniko dakna gita nangnikjaha. Indiba Belarus border-o uamang agangrikaniko dakgen inenba parakaton Russia-rangba iako ra·chakaha aro dake agangrikna gita am·enga. Basako agangrikgen, iani bidingode ma·sija, dal·anma, knalonma, ma tangatamonma ong·gen, iani bidingode parakata dongkuja. Dake ia pringni koborrangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.